Sa tadola qo. Dola. Io. Okay. E. Isa, vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu vei kemuni na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua, ni bula, ni bula vinaka, bula vinaka Mes Veiqaravi, ni bula vinaka tiko mai na veiyasai vuravura. So tale ga vei kemuni ni sema tiko mai Viti. Vinaka, vinaka vakalevu na rogoca na kaci e gole tiko yani ena vuku ni noda veitalanoa ena siga nikua. Bula vinaka Fane Raravula, dou bula vinaka Johnson Kandi, isa mai Western Australia. Dou bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai Australia, mai Amerika, vinaka vakalevu Fane, vinaka vakalevu Esi Cavu, ni bula, ni bula vinaka. Dua na veitalanoa vinaka nikua, dua na noda vulagi, au kila ni vuqa vei kemuni ni sa kilai koya tiko ena vuku ni nona tabana ni cakacaka e dau vakaitavi tiko koya tu kina, ena noda vanua mai Viti, nikua eda na mai rogoca sara ga na domona ena nona mai veiwasei tiko koya vei keda nikua. Bula vinaka Di Unaisi, Tina Senimoli, bula vinaka Tako, Jonasa Igacake, ni bula vinaka. Vinaka na sema tiko mai Vanua Levu, vinaka na sema tiko mai Rakiraki, na yasayasa vaka-Ra, ni bula, ni bula vinaka. E. E, sa na toso sara qo ni daru veitalanoa. Vinaka. Isa, vinaka vakalevu sara, Taito Tabaleka, na nomu solia tiko na nomu gauna nikua, me tou mai veitalanoa ena vuku tiko ga ni veitalanoataki tiko ni tabana e sa roboti Viti, roboti vuravura tale tiko ga, vei keda sara ga na iTaukei, na mai marautaka tiko na nomudou vakaitavi tiko na turaga kei na marama ena isoqosoqo oqo na Tavioka Growers Association. E donuya tiko mai na gauna ni COVID-19, e sa mai malumu sobu na tabana ni saravanua, da raica tale ga ni sa vaka e via malumu sobu na tabana ni qaqi ni suka mai Viti, ia sa qai na ulu cake mai qo e dua na kau eda kila ni vuqa vei keda eda kila kece. Marautaki sara na neitou mai veitalanoa, kei na nomudou turaga vakalesilesi, ni dau vakau itukutuku, Samisoni Pareti, ena macawa sa oti, totoka sara ga na veitalanoa vata kei koya. Lelevu sara ga era vatataro mai, era marautaka na itukutuku sa mai tekivuna, na veitalanoa me baleta na tabana ni vakau itukutuku ena nomudou isoqosoqo. I muri tale ni vakalailai, e sa gole mai nomudou turaga peresitedi, o Ratu Jo Rayawa, e? Totoka sara. Sa marautaki sara ni sa vakadonuya o Lavo me sa dau veivakarabuka, me sa na kacivi tiko mai dua vei iratou na nomudou lewe ni soqosoqo. Me ratou na gole tiko mai me dau mai vulagi na noda tabana oqo. Vata, vakauasivi na neitou ivatavata oqo, eda veivosaki sara ga ena vosa vakaviti. Au kila ena matata vei ira na vakarorogo tiko mai, ena so beka vei ira era lomatarotaro tu, qo sara ga e dua na kena gaunisala, ni nodra na taro mai, mo dau sauma sara ga na vakalesilesi. Bula vinaka Farisiko na Waqa Sema, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Ia, me tekivuna ga na nodatou veitalanoa vinaka na siga nikua, keirau mada ga ni o ni vakamacalataki kemuni. Na vanua o ni cavutu mai kina, na nomuni koro ni vasu, na nomuni matavuvale, kei na nomuni vuli, kei na nomuni tabana tale ga vakacakacaka, kevaka e rawa. Mo ni wasea mada ga vakalekaleka vei keimami na vakarogo tiko yani nikua. Vinaka. Vinaka vakalevu, Doctor T. Marautaka ni mai vakaitavi na tikina oqo nikua, na vukuna na Tavioka Growers Association. Na yacaqu o Taito Tabaleka. E levu e kilai au tu niu gone ni Ra. Au kila ni ko ni na kidacala beka meu, ni na vakaraitaki au yani se au a cavutu mai vei. Io. Na noqu itubutubu tagane, o koya mai Yanuca, Yanuyanu, se Ruaiwai. Na koro o Yanuca. Na yacana o Taito Tabaleka, keirau veiyacani. Neitou itokatoka i Yanuca o Tunamarama. Neitou mataqali Batiluva, yavusa o Nokutabua. Kila tiko sa na rairai kidava tiko ni dua na veiwekani duatani sara ena tiko na keirau maliwa. Ia. Io. Na noqu koro ni vasu, na koro au susu mai kina, na koro nei noqu na, mai Vatusekiasawa, Rakiraki, Ra. Na koro oqo, mo na lako i Rakiraki, se bera tauni o Rakiraki, o gole na yasana imatau, mo lako cake na Kauvadra. Na ruku ni ulunivanua na Kauvadra, tiko kina o Vatukacevaceva. Na kedrau veimama o Vatukacevaceva kei na tauni o Vaileka, e tiko i loma ya o Vatusekiasawa. O yau au susugi mai kea. Keitou lewe tolu na veitacini, keitou bula, e dua a mate. E rua na yalewa, rua na tagane, keirau na tagane keirau a tiko ruarua i loma, o rau na yalewa, o koya ulumatua vata kei koya e gone sara. Io. Na talanoa ga nei noqu na, mai qai talanoataka tu niu sa tamata bula. O koya se kauti au i kea niu se yabaki 3. Sa kauti au ina koro o Vatusekiasawa, au lai susu sara tiko mai Vatusekiasawa. Au marautaka na nodratou veiciqomi, o ratou na noqu momo, ratou na gadinaqu. Baleta ni neitou lako yani Suva ya, keitou a lai tiko ga dua na valenikuro, nona dua noqu momo. Oti sa qai dua vei ratou a tara tiko dua na vale nei nona ulumatua na cauravou. Rau sa qai veitalanoa veitamani, rau mani solia na bure ya me keitou lai tawana. Keitou sa mani lai tawana toka. Au sa lai veimaliwai tiko vata ira na tavalequ, o ira na taciqu ina koro. Ia. Oti au mani sasagataka noqu na meu vuli. Na ka e lasa kina, se sega tiko noqu voli sucu vua na gauna. Ia. Au sa qai lai vuli i Vatukacevaceva District School, kalasi 1. Kalasi 1 mai kea, saga na noqu itubutubu tinaqu na noqu voli sucu, au sa qai lai vuli Rakiraki District School, kalasi 2 kei na kalasi 5. Kalasi 6 kei na kalasi 8, sa tokitaki au sara o koya ina Rakiraki Methodist School. Ko na vuna au sa qai lai cakava kina na Fiji Secondary School Leaving Certificate. Io. Ko na gauna au mani kerekere tu mo lai vuli i matai vuli ni tu i QVS, kena ikarua i Marist, na kena ikatolu i RKS. Oti sa qai lako yani liu na ivola mai vei iratou Marist. Baleta na kequ maka na gauna ya, au vakasamataka tiko, au a tara dua na icocovi ni tukuni niu a toputaka na Western Division. Na veitarogi na gauna ya. Io. Io. Kevaka o ni kila na koro au a talanoataka, o Rakiraki, o Vatusekiasawa vata kei Vatukacevaceva. Io. Au dau taubale koronivuli, dau taubaletaka tiko rauta ni 5 na maile dua na ilakolako. 5 na maile yani, 5 na maile mai. Na vuli, e? Io. Sega na ivava ya, sega na flip flops. Na kato ni vuli na plastic ga, na plastic bag ga. Kato ni vuli. But o noqu na dua tale na ka levu sega ni kila, o noqu na sega sara ga ni vuli. Na kena vosavosa beka vakaperitania na illiterate, e? Vakasega sara ni vuli. Io. E dua na ka e duatani kina o noqu na, o koya e dau cakacaka ga. E kila o koya na ka qo dodonu mo cakava, e cakava sara. E marama vaka toka ya o koya. Dua na ka ni, e dua na tina sa dau tu so na gauna, sa dau lako na wainimata ni vananumi koya. E mata ni, ia. Ni o koya e tuberi keitou mai na tuvaki ya. E dau curu qari na veidogo mai Rakiraki. E au sa dau suka mai na vuli, au sa qai dau mai tomani koya mo volitaki qari. Oti keirau sa qai dau taubale na koro, e. Lai na koro. Na vuli lesoni, vuli lesoni vua na cina tabucagi, se vuli lesoni na gauna vakacaka tiko na vasaqa i valenikuro, e vaka tiko ga na ituvaki au tuberi mai kina. Io, dua na ka au marautaka vei keitou vakavuvale, na nona veituberi o Na, e dau masu o koya, keitou vakarorogo toka na gone, keitou kila ni nona masu dau vakaraitaka vakadodonu vua na Kalou na Tamada o Jiova ni tuvaki keitou tu kina, kei na nona dau kerea o koya me keitou vukei, e na sala cava keitou vukei kina. Sega ni dau cala neitou lai lotu. Tou a tuberi mai na lotu Wesele, wili Vola Tabu, na veituberi ya, cakava mai o Na. Qai dau tuberi keitou tale ga o koya. Dua na ka au raica me keitou dau lomani ira na tamata. Veitalia e sega tu na ka, e, na kauwai. Dua lako vaqo keitou kaci, mai gone tei, e, mai dua na tavioka, e vaka tiko ga. Io. Sa qai kerekere ga o koya vei keitou me keitou qaco ena vuli. E, keitou qaco ena vuli. E, au vakavinavinakataka ni nona veivakauqeti ya, keitou, e, au bau taura sara toka vakabibi o rau tale ga na ganequ. Ko ulumatua lai yaco sara na fomu 5, oti sa qai lai vaqara cakacaka na gauna ya. O yau e yacova na fomu 6, oti au sa qai vaqara cakacaka, oti au sa qai vaqara part time tale i USP. Na gauna au sa cakacaka voli tiko kina meu caka software programming, e. Na gauna ya ina a cicivaka tiko na Extension Services USP. Na gauna ya o Richard Wa. Au se nanuma vinaka tiko. Au dau lai vuli tiko na veiyakavi. Ia gauna ya au sa cakacaka tiko. E. Oti na vuli ina Marist na 77, 1977. Au a curu i Marist na 1974. Ia. 1977 sa oti. Na gauna dredre sara ga na gauna noqu form 6. Baleta ni a tukuni na gauna ya, se keimami dau sauma dua na icurucuru ni o dabeca na lesoni. Ia. Na gauna au tukuna kina vei noqu na, e qai tukuna tu o koya, isa luvequ, a luvequ, vaqara cakacaka mada. Au sa sega sara ga ni qai rawata tale. Meu sega tu na ilavo na gauna qo. Au mani lako kina au lai tadovu. Lai tadovu tu e vula dua. Oti ga au lako ga mai na tadovu, mai dabeca na UE. Au a vinakata meu vuniwai. Au qai failtaka tale na biology. Au pasitaka ga na vosa vavalagi na maths, vata na maths, vata na English. Pasitaka ya, au failtaka na biology, vata na physics, vata na geography. So, sa mani mai vaqara cakacaka kina. Sega ni kune rawa dua na cakacaka, au lesu tale na koro. Vituwalu, lai tabaka tu na tadovu, teidovu. Io. Io. Dua na vosa qai tauca dua noqu momo. Vei noqu na. Tukuna o koya, Sobo. O ira dau kacivi au tu na yaca na boy. Mai Vace, Vace kei Sau. Sobo boy. Sa form 6 mai. Sa mai tei tadovu tale tiko. Tukuna noqu momo. Tukuna o koya. Au sa tukuna tiko ga ni o koya na mai tini tale na tadu. Ko na vosa sa qai vaka au vakasamataka sa sasaga o noqu na meu lai vuli. Au sa lai saga o yau na vuli. Au sa qai mai tadovu tale. Ia, sega o yau meu veisautaka na ituvaki qo, e. Koya a qai vure mai noqu vakasama. Au sa na veisautaka na ituvaki qo. Au mani teidovu, au tadovu tu ena rua na yabaki. 78, 79. Sa dina. O yau vata e dua na taciqu. Keirau a tea na nodratou dovu. Rau tu na 10 na eka. Keirau tea na dovu. Qai lasa ni na keirau isau ga. Dua na kateni bia na veivakaraubuka. Ia. Wa matali. Na ilavo ga au qai maroroya au, na ilavo ga na kequ isau. Mai na tadovu. Sa. Au sa dau vakacuruma toka. Se gauna ya se Colonial National Bank kina. Sa. Rauta na yabaki 79. Au sa vakasamataka sega. Au sega ni rawa tiko ni tadovu tiko ga i ke, au meu sa na lako. Au sa tukuna vei noqu na, au sa lako. Au lako qo au sa lai vaqara cakacaka. Au na qai lesu vei iko tale mai. Au sa mani biubiu mai vata kei Yasawa. Meu dau mai na basi lako mai Suva. E sega ni dua mada ga i Suva meu kila tiko meu rawa ni mai tiko vua. Au lako mai Suva, mai tiko vakalailai na YMCA, Mark Street, ia. Mai veimurimuri tu i kea. Au marautaka na veimaroroi vakalailai e cakava tu vei au o keitou dau kacivi koya tu o Phantom, o Suni Yacama. Na gauna ya. Isa. Yaco ke sa qai mai cakacaka. Sotavi noqu ta. Au a sotavi noqu ta na gauna au Form 4 tiko kina. Sa au lako tale mai Suva, sa qai mai sotavi koya. Sa qai mai tukuna o koya ni lala tiko mai vale. Rawa niu lai tu vata kei iratou. Sa walu tale na taciqu vakaicabecabe. Va na tagane, va na yalewa. Sa keitou mai veikilai. Au sa mai vaqara cakacaka. Au lai cakacaka sara dua na qarati ni turaga ni Idia, Wahid Khan. E vakila o Wahid niu meu dau vakasamataka toka na ka au cakava, e. Tukuna sara o koya, o yau me keirau cakacaka vata. Sa mai nona gone toka. Au meu lai sere idini sara toka ni motoka. E dua na siga, lutuva na ligaqu na gearbox. Mai mavoa sara tu. Au cegu sara tu mo tolu na macawa. Na sala ni valenibula. Ko na tolu na macawa ya, au sa vaqara cakacaka tale kina. Au lai cakacaka na Fiji Times. Io, na ka e lasa kina qo. Na 1980, na kequ isau dua na macawa, 11 na dola. Isa. Na cakacaka vua na qaraji. Io. Au sa lai toki oti ono na vula. Lai cakacaka na Fiji Times. E sa lai toso sara sa 38 na dola. Dua na macawa. Au qai lako na Telecom. Na 81 au sa lako na Telecom. Sa lai cakacaka meu technician. Au apply taka na technician. Curu sara na interview. Sa lai technician sara. Sa 45 na dola dua na macawa. Io. O na rawa ni kaya toka e vivia vakamuri ira tu na School of Hard Knocks, e. Sa totoka dina, ne? Sa toso cake tiko ga na kemu isau. Io, vosota toka, vosota toka, totoka. Io, au vosota toka. Au sa vesuka vinaka na mechanic. Au sa vesuka vinaka na lithographic. Na cakacaka au a lai cakava tu na Fiji Times. Au a cakava na imatai ni color separation vua na itaba mai na Fiji Times. A dodonu meu a lako kina i Australia, lako i loma i so na politiki, mani sega niu lai vuli vakaoti na ka ni printing. Au sa qai vakasamataka sega. Sa lako tiko na qo na politiki. Au sa vaqara cakacaka tale mai. Au Lako sara vaqo ina Telecom, lai apply kina, sa lai curu sara tu. Na gauna ya e Director of Telecommunications tu kina o Emori Naqova. Io. Au sa lai curu sara, technician. Oti e va na yabaki, au sa senior tech. Au sa lai vuli, au sa va certificate mai, sa mai senior tech. Sa dau caka keli tei, o kila na caka telefoni, keli keveli, vadavo keveli. Sema wa. Io. Au qai vakasamataka tiko. Sega. Sega ni mataqali cakacaka qo. O, meu mo saga tale na vuli. Oti au lai part time sara tu kina. Ko au lai part time tu kina USP. Na caka software program. Se mataqali software na gauna ya ko na matai sara ko na DOS, e? Na disk operating system. Na Pascal, Turbo Pascal, na Fortran, vakalailai na C language. E, koya na gauna ya, e. Mai cakacaka tu ga na Telecom. Na Telecom, au sa qai cakava e dua na ka. Au tovolea meu kila na sala ra dau veivosaki tu kina o ira na gacagaca ni veimisini e tiko i kea, ni dau caka e dua na qiri o na talevoni. E? E vaka tiko na signaling language. Ko na ka ya au sa qai saga meu vulica. Na noqu vulica, e qai solia kina vei au dua na, da raica e dua na, vaka toka dua na tarabu se advantage beka. E. Meu rawa ni so na leqa lelevu vaqo. Era sega ni cakava rawa o ira na engineer era vuli mai Igiladi, mai Veisoti. Au sa qai lai cakava, au cakava tu, caka oti. Ai vaka tiko, e. Baleta niu a lai vulica ga o koya na sala ni veivosaki. Ko ra veivosaki kina o ira na veigacagaca lalai ni kena dau caka e dua na qiri. Na talevoni. O koya au lai, bau lai dua toka vei ira na gone iTaukei, au lai taura vinaka toka na ka ya. Vata e vica tale vei keitou gone iTaukei tou a cakacaka tiko i kea. Ai. Sa qai toso tiko na gauna, toso tiko na veisau ni technology, e toso tale tiko ga na vuli. A vakauti au kina o Telecom. A vakauti au mada i Japani. Au lai vuli mai na kabani levu na NTT Docomo. Na kabani levu ni talevoni mai Japani. Au oti mai kea au sa qai mai vuli vei Telstra i Australia. Oti mai cakacaka vakalailai. Qai vakauti au tale meu lai vuli Telecom New Zealand i Wellington, New Zealand. Sa tekivu meu vulica ga na focus se vakatabakidua sara ina ka e baleta na cakacaka au cakava tiko, e. Ko na signaling system. Ko e tekivu mai na decadic signaling, lai multi-frequency code signaling, oti ya lai lako sara ina digital signaling, oti sa qai lai lako sara ina internet protocol signaling. Ko na ka kece ya au sa qai lai vulica, sa qai lai lako vata na noqu a lai vulica vakalailai na programming language, e. Sa. E. O, ko na veivuli ya, e, niu vakasamataka lesu na gauna au wilika kina na italanoa kei Bill Gates, kei Steve Jobs. O ira ra cakava tale na mataqali vuli sara ga vaya. Me vakatabakidua ga ina ka ni cakacaka o via cakava. O sega ni baleta nomu rawata na ikoroi, ia e baleta na nomu kena dau ena tabana wale ga ya. E. O koya ko cakava o yau. O sa qai toso tiko na ka e lasa kina. Au tarogi koya e dua na manidia ni Human Resource na Telecom. Ei, o yau apply taka tu yani o ratou na post ni manidia qo. E sega ni qai soli vei au. A qai tukuna o koya, e, io, iko a veitalanoataki tale ga. Io, e sega vei iko na kila ni ka me baleta na cicivaki ni me dua na nodra lewai na tamata, na ka vaya. So, the management of people side, e. Right. O koya. Vata na, dua na koya na business management. O iko, sega tiko vei koya. Ia na vuna sa mani review taki ya na kequ isau. Meu sa lai sau vata tiko ga vata ira na manidia. Ia meu sa tiko ga na technical. Sa dina. O koya na, e dua na veisau levu na noqu bula. Na gauna au sa tekivu vakasamataka kina i vei na vanua au lako tiko kina. Vanua se cauravou tiko kina. Baleta ni o tara ga na ilavo, mateni, gunu, e vaka tiko ya. A qai, a dua na turaga ni Idia a vukei au meu maroroi ilavo. A tukuna vaqo o koya vei au, ei luvena, o iko veisaumi ga nikua, mataka o mateni, Moniti o sa mai kerei ilavo tale vei au, mo dinau. Au na talanoataka vei iko dua na talanoa. Na talanoa oqo, na italanoa ni leaking tap. Se na paipo e turu tiko. Kauta dua na vokete, lai biuta e ruku ni paipo. Kua ni o tara na wai, a biuta tu ga. Cava na yaco? Ni oti e vica na gauna, cava na yaco? Tukuna, oi na sinai na vokete. Ia vaka tale ga qori. Na veimama na kemu isau, solia mai vei au. Meu vakacuruma, meu maroroi vei iko, veimama lai vakayagataka tu. Dina. E, keirau sa qai cakava ya. O koya au volia rawa kina dua na motobai, au sa qai dau vodoka tiko na motobai meu lai vuli USP ena veiyakavi. E. Sa. E. Na, me tomana na veituberi ya. Dua na veituberi au mai sotava, koya sara ga au sega ni namaka. Me baleta na noqu bula vakayalo. Donu. E. Au mai sotavi ira kina na vakadinadina i Jiova. Ra veitalanoataka vei au na iVola Tabu. Ia na gauna ra veitalanoataka na iVola Tabu, o yau a yacova tu na mateni. E, o rau na turaga, o rau qai wilika vei au dua na tiki ni iVola Tabu, sega vakadua ni yali vei au. Vosa mai Ibalebale, wase 23, tikina e 29 me yacova na iotioti ni tikina, tikina e 35 beka. E vakamacalataka sara tu ga na ituvaki ni hangover. A lauti au sara ga koya. Au sa qai veisureti ga me sa mai vulica tu mada na iVola Tabu vata kei rau na turaga, kei rau mai tuberi au toka dua na turaga o Joshua Turanivalu, sa qai lako tiko meu sa qai raica vakabibi noqu bula vakayalo. Koya sa qai mai kauta tale noqu ivakarau ni bula ina dua tale ivakatagedegede. E dua tani sa biuta kina na mateni kei na veika, na qito, na cava soti, na gauna ni cauravou, e. E. Sa qai veisau sara me au taura vakabibi noqu cakacaka, na ka au vakayacora, kei na noqu talevi noqu na, meu sa sauma lesu vua na veika au rawa ni cakava. Au kila ni sega ni rawa niu sauma na ka cakava vei au o Na. Au sa qai saga ga meu tovolea meu cakava na nona vale, meu cakava so na ka me vurevure ni nona ilavo ena nona gauna ni bula. Io. Mai vaka tiko ga na noqu bula, toso tiko na noqu cakacaka. Sa mani veisau na veiliutaki na Telecom. Mai veiliutaki o Winston Thompson. So na veisau me sa veisau me kabani, mai na department. Lako mai so na manidia vovou. Dua vei ira sa qai vakasalataki au ni na dodonu meu saga meu kila na veika vakabisinisi. Mani au vakau kina meu lai vulica na ka vakabisinisi na New Zealand Institute of Management. Au lai cakava kina e dua na vuli ni ka vakabisinisi. Eratou mai vakavulici kina o ratou na professor mai na Harvard Business School. Au sa mai lai vulica koya. Oti au lesu tale mai. E levu tale na vuli au cakava tu ga i Viti, USP, so na management course ga. Sa qai lako vata na veituberi i vakayalo. Sa mai vakavinakataka na noqu kila meu veimaliwai vakacava vata ira na tamata. Meu dokai ira, me ka bibi na vosa dau tauci, ni rawa ni vakayaco ka ena vakasama ni dua na tamata kei na nomu vakaraitaki sara ga o iko. Ni ra rai tiko o ira na tiko i rukumu ena vuku ni cakacaka o cakava. Dina sara. O koya sa qai mai vukei au toka. Mai tiko tale ga na gauna ya, Telecom e so na dau veituberi. Ra gone ni Viti, ra gone ni India, gone ni China. Era qai vaka me ra dau mentor, e? Ra veidusimaki. Io. Dua na gauna lai mentor taki au vakalailai o Lionel Lee, o na turaga iTaukei o Marika Vada, Sakia Seru, so vei ira ra veiliutaki ni so na gauna. O Taito Waradi, o Salakuna Tuba, e? Ira ya ra qai tekivu me ra vakayacora so na veituberi me ra vukei au na noqu sa cakava tiko na cakacaka ni veiliutaki. Au sa tekivu cakava na managing people. Noqu vukei na noqu lai dikeva na veika baleta na cakacaka, na misini, na process kei na ka vaya. Io. Io. Dua tale na veisau yaco, koya e tara noqu bula, nona curu yani na Telecom o Joe Ma. O koya sa qai, na matai ga ni rau veitalanoa, au sa curu i tuba, sa qai tukuna o koya, "That's the man." Au rogoca ga o yau ya niu sa lako i tuba. Sa qai vakauti au o koya meu lai vulica mai e dua na vuli mai Harvard. Au lai vulica mai ya, lesu mai, sa qai mai tekivu cakava na change and transformation, na veisau ena Telecom Fiji. Na dua na gauna dredre sara ni veiliutaki na Telecom na gauna ya. Mani au cakava rawa ya, oti, au sa mai cako sa tiko meu sa lai appoint-taki meu lai CEO sara. Au appoint-taki mada i liu meu General Manager Change, au lai Chief Operating Officer, oti au sa qai lai CEO. Meu kauta voli na Telecom. Na gauna ni veiveisau, a curu mai kina o Digicel, a caka kina deregulation, kei na sa tekivu veisau na technology, e. Io. E so na veiveisau lelevu au cakava na Telecom, me veisau na naba mai na 6 ki na 8, au a project manager taka. Na kena veisau na technology, na Y2K compliance, au a project manager taka. Kei na vica tale na ka lelevu. Kei na nona, na kena tekivu me sa tauyavu na internet i Viti, vata kei na kena tauyavu na mobile, na Vodafone. Se tiko voli kina na planning and design ni Telecom na gauna. Ia, sa mai yacova toka na noqu cakacaka voli na Telecom. Sa oti toka e 27 se 28 vakacaca na yabaki. Au sa qai cegu na 2009. Dua na, sega ni tuvaki rawarawa, e tuvaki dredre sara. Baleta ni dua na ituvatuva au sa tuvana tu meu kauti Telecom kina. Au sa mani kidacala ga niu sa kacivi. A lai tukuna vei au ni o yau sa saki. Sa dina. Au sa qai veitalanoa ga, au tukuna, raica, o yau, I'm a professional. E vinaka ga meu, e vo tiko ga dua na yabaki ni noqu cakacaka. Io. Au vinaka meu saumi au laivi ga. Io. Au sa resign ga. Baleta ni ka au cakava o yau, au taqomaka tiko na Telecom as a CEO. Me vaka niu daunilawa ni Telecom vakalawa. Io. Taqomaka na Telecom. Veitalia, kevaka e luvequ tiko na kabani o Vodafone. Na CEO ni Vodafone, dodonu me taqomaki Vodafone. CEO ni Fintel, taqomaki Fintel. CEO ni Digicel, me taqomaki Digicel. O yau na taqomaki e Telecom. Ena sega niu cakava e dua na ka e veicoqacoqa kei na ivakarau ni noqu bula. Na, you know, meaning ethical and moral values, e. Io, io, sa mani cegu kina. Au mai vakaraitaka i vale. E toso, masulaka ga vakavuvale na itosotoso. Au lako i Yanuca, au lai dabe toka e neitou matasawa. Ia, manawa dua, lai vakanananu tu na cava meu sa na cakava qo, me sa toso yani. Lesu mai, au sa mai tauyavutaka na Tabaleka Associates Limited. Na noqu consulting company. Sa mai caka consulting yani na 2009. Au mai sotava e dua a noqu qasenivuli, a tuberi au tale ga na caka veisau ena kabani lelevu, o Bill Sinnott, na Bill Sinnott and Associates, mai Queensland, e Brisbane. Sa qai tukuna o koya me keirau associate. O yau mo sa associate vua. Au cicivaka tiko na noqu meu associate vua. A mani keirau cakacaka tu na yatu Pasifika. Wili kina o New Zealand, Australia, Japani, China, o Amerika, UK, keirau caka change management and organizational transformation workshops. Yatu Pasifika taucoko. So, na tabana qo, e baleta tiko ni kevaka sa lusi tu e dua na kabani, ia levu, sa va na ulu sobu tu. Rau sa qai dau kau yani o keirau. Keirau lai vakavulici ira na cakacaka tiko. Keirau qai vukei ira tale ga me ra veisautaka nodra kabani. Me lesu tale me ra rawa ka. O koya sa mai, keirau kena vuniwai toka beka na rawa ni kaya. Sa totoka sara ga. Au via kaya tale ga, e sara beka ga na nomudrau veitavioka tale ga, au a vakamacalataka ya vei Samisoni Pareti, ni sa tiko na noda specialization, e? Totoka dina. Totoka. O koya au lai cakava kina i Papua New Guinea, e dua na, au cicivaka kina dua na vuli ni veisau. Au cakava oti ga, sa ra tekivu yaco ga mai Viti, sa ratou muri au mai na board ni Telecom PNG. Ratou mai interview taki au ina Sofitel. A oti sa mani o ratou tukuna me vakasamataka. A ratou solia vei au dua na contract. Meu lai vukei ratou me veisau tale ga na Telecom PNG. Dina. Noqu lai raica yani na kena ka vakailavo ena vica na yabaki veitaravi, na audited annual reports. Sa va na ulu sobu tu na kabani. Sa na yacova toka na net profit after tax. Sa lai minus 11 million loss, e? Sa dina. Io. Au sa qai lai tuvana dua na tuvatuva vou. Au a vakayacana tu na, e lasa tu na yaca biuta kina, na surgery before strategy, e? Sa dina. Me kau laivi mada na tauvimate, sa na qai rawa ni tou veisele. Donu sara ga. Totoka. Me qai caka na veiveisau me vinaka kina na kabani. Sa. Loma ga ni 18 na vula, au sa veisautaka na kabani. Sa mai minus 4 million loss. Qai cava na karua ni yabaki sa lai plus 4, oti sa lai plus 10 million. Sa tubu mai na 200 million to 700 million na revenue. Sa lai tosoya tiko. Oti veisau tale na matanitu. Na kena veisau na matanitu. Na ka lasu vei au, sa qai digitaki dua na gone ni Idia ni Viti. E vakabisinisi tu mai kea me chairman ni Telecom. O koya sa qai tukuna vei au, you know, you are one of the most expensive Fijian in Papua New Guinea. Au sa taura rawa vakaibalebale ni sa tukuna tiko o koya ni au sa na vakacegui. Baleta o koya sa chairman tiko ni board. Wow. Sa dina. Ia. Sa mani oti, sa mani kacivi au o koya vata na CEO vou. Sa qai tukuni vei au ni sa na oti ga noqu kontaraki. Na oti vavinaka noqu kontaraki. A sa na sega ni vakavoui tale. Koya au sa qai lesu mai kina meu sa lako mai Viti. Na 2014 au sa lesu mai Viti. 2013. Sa oti mai, meu sa lako mai. Mai vula vica tiko Australia, mai vula tolu beka. Sa tale ka au mai cakava tiko. Oti sa qai lako mai, sa qai lesu tale mai, meu lako mai Viti. Sa totoka, totoka vakaoti. Ia, na nomu rai lesu tale i Papua New Guinea, sa vakacava tu mada na ituvaki ni vanua sa o ni kauta mai kina na gauna ya, nomu biubiu mai, sa toso vinaka tiko oqo ena nomu tatadra ya na surgery before strategy? Io, noqu biubiu mai, dua na ilavo vinaka sa tu na kabani o Telecom. Totoka. Mai na 200 million income, au sa lai biuta tu na 700 na milioni. Noqu biubiu mai. A soli vei au e tolu na ka meu cakava mai Papua New Guinea. Kena imatai meu veisautaka na kabani, turn around, company turn around. Na kena ikarua, meu grow the business. Io, o koya ko cakava ga na loma ni 18 na vula. Na kena ikatolu, meu vakavulici ira na gone ni Papua New Guinea me ra veiliutaki. Au a cakava ya. E ono, wili kina o CEO o ratou a sa vakacegu ya, kena ikavitu. A ratou a sa lai vuli mai Niusiladi ina institute ga au a lako kina. Sa ratou vuli oti, oti, au a sa vakarautaki ratou tiko me ratou lai vuli i Harvard, se Kellogg, se Stanford. Au sa vakacegui tale. Io, na gauna oqo, tekivu noqu biubiu mai, me yacova mai qo, sa sega niu lesu tale i PNG. Se bula tiko na kabani, au raica ni se cici tiko. Io, e sega ni macala, e vaka na ivakatagedegede ko a biuta toka mai kina. Baleta au rogoca ni noqu biubiu mai, e levu vei ira ko au a tuberi ira tu, ko ira sa biubiu tale ga. Sa ra lai tekivu cicivaka ga nodra bisinisi. Baleta ni koya tale ga na ka au a tuberi ira tiko kina, o ira na gone era a tiko e rukuqu, e. O koya au a cakava tale ga ina Telecom Fiji. Noqu a veiliutaki tiko, au a vakavulici ira tiko na GMs kei na manager e rukuqu me ra vakarautaki ira, ni sa ra cegu mai na Telecom, sa tu e dua na ka e rawa ni ra lai cakava. Sa totoka. Na Telecom Fiji, dau veitalanoa na yakavi ni Vakaraubuka. Dau yacana tu na Blue Bucket Discussions. Dau losa toka e dua na yaqona, Blue Bucket. Au sa qai Qai dau lako tu na veitalanoa. Rawa ni keimami, cava rawa ni keimami cakava, teitei, susu vuaka, susu sitoa, e vaka tu ya. Isa. Era ni, ra vakarautaki ira tu ga, ke ra cegu. Dina. Era na lai tekivu na dua ga na nodra ka vakataki ira. Ira. Isa, dua na ivakaraitaki vinaka o, dua na ivakaraitaki vinaka o cakava mai ya, Brata Ito, na veituberi o cakava vei iratou na nomu gone na Telecom, lai vakaraitaki sara qori mai Papua New Guinea. Ia lako tiko noqu vakasama, au vakananuma lesu tale na nomu lai tei dovu kei na nomu lai ta dovu, e? Nomu tubu cake mai, o nanumi marama tinamuni. Vakasokara lesu tale na vanua totoka o talanoataka tiko mai, e? Sa veivakauqeti dina o ira na sarasara tiko mai qo, era le 100 vakacaca na nodra marautaka na nomu talanoataka na bula dredre o sotava mai. Mai na tei dovu kei na ta dovu, mai Rakiraki, me yacova sara na gole Japani, o gole sara i Harvard, o gole Niusiladi, na veivanua ena veiyasai vuravura, e sa veivakauqeti dina. E laurai ga vei kemuni ni tiko vei kemuni na yalo ni sega ni suka i muri. Totoka, totoka vakaoti. Ia qo sa rogoca ni o sa tiko na nomudrau iteitei mai Rakiraki. Rawa ni o vakamacalataka mada na nomu sa biubiu mai ena Telecom e Viti, kei na nomu Telecom e Papua New Guinea, na nomu sa vakaduria ga na nomu bisinisi ni nomu na Tabaleka Associates. Ia qo sa tiko dua na nomudrau teitei mai Rakiraki. Rawa ni o ni vakamacalataka mada se na cava e vakauqeti kemudrau vakaveiwatini, vei kemudou vakamatavuvale mo dou lesuva tale na qele? Vinaka. Io. Na veituberi a cakava o noqu nau, dau tukuna o koya vei au, luvequ, o kedaru e sega tiko na nodaru qele. Tiko ga na qele ga ni mataqali. Io, na qele ni mataqali e taukei lewe levu. E dau levu tale tu ga na kena veivosakitaki vakaukauwa sa na tu vaki vaya. Io. Na noqu sa tubu cake tiko mai, oti au sa mai vakawati. Sa tiko neitou na, sa keirau veitalanoataka sara me rawa ni dua na qele me keirau volia. Na qele qo keirau se volia na 1994. E dua na were ni dovu a volitaka na FTP mai Rakiraki. Na qele Crown Lease. Mani keirau volia ena mortgage sale na FTP. Na ka keirau sa qai cakava, keirau sa qai solia vei tavalequ. Watiga nequ a tiko na koro. Sega soti ni cakacaka vinaka. Keirau sa nanuma me ratou qarava na qele ya, me ratou bula kina, me bula tale ga kina o na tabana ni teitei na tavioka, se na uvi, se na, keirau na qai dau lako tu ga yani. Keirau lai rai cava e lako tiko. Na gauna sa mai leqa kina o tavalequ na 2011, kei na noqu lesu mai Papua New Guinea. O neitou nei levu sa qai mai tukuna o koya, momo, keitou sa sega ni keitou qarava na qele. Me sa suka tale mada yani, mo sa raica tale mada o iko. Io. Koya ko sa keirau lako kina, keirau lai raica. Na qele a volai tu ga vei keirau. O ratou cakacakataka ga na kena ilavo, na ka kece, nodratou taucoko. Sega ni dua na ka keirau taura mai kina. O keirau, keirau sauma na kena lisi. Keirau cakava ga me rawa ni vueti iratou mai me vuli na luvedrau, me ratou tara dua na nodratou vale, me ratou bula kina vakavuvale mai na koro. Koya na ka keirau cakava. Na gauna au lesu tale kina, e tiko kina na dovu. Sa mate o tavalequ, tiko na dovu. Tiko na kena bulumakau, tiko na kena siviyara. O yau sa qai lai cakava na, me caka me me vakatovolei na qele. Se bulabula tiko se sega. Kacivi iratou na agriculture, o ratou, tukuna o ratou ni rawa ni caka, o ratou mai cakava sara, tou sa qai vakatura so na ka mo rawa ni tea. O ratou tukuna o ra na dovu mo tea, rawa ni o tea na tavioka, rawa ni o tea so na kakana draudrau, na bucabuca, a ratou vakatakilakilataka. Rawa ni o tea na vainaviu, a vaya na ka ratou vakaraitaka vei au. Au sa vakavinavinakataki iratou. Oti sa qai waraka toka me ta na dovu. Io. E dua na ka levu au sa lai tiko vakavulica, noqu lai tiko i na koro, veimaliwai tiko kei ira. O ira tale ga na turaga ni Idia ra volekati au. Na politiki ni dovu. Io. E sa lai tu sara ga mai na veidovu. Sa dina. E sega ni tu ga ena matagedegede ni veiliutaki na ka va, sega. E sa tu sara ga ena loma ni veidovu. Baleta na gauna au tukuna kina qo, na gauna au sa tukuna kina o yau vei iratou na baiya, o yau meu sa curu yani vei kemudou me ta vata na nodatou dovu. Io. O ratou qai tukuna vei au, sega, o iko wili vei iratou na gone ni Viti sa na dua. Sa dina. O ratou volekati iko tiko. Au tukuna, ei, o yau voleka yani vei kemudou. Au yawa mai vei ratou. Tou tukuna o ratou, sega. O tavalemu, koya dau gang ga vata kei ratou mai sa na dua. Dau toa ga vata kei ratou mai sa na dua. Sa. Oti au lako vei ratou. O ratou na wekaqu tiko ga, taukei. Io. Tou tiko na tavalequ, noqu momo, tou tiko na taciqu. Na mai sega ni ta yani kina na noqu dovu. Isa. Au sa kea tukuna kina, okay. A vinaka vakalevu na teidovu. Io. Au meu sa veisau. Io. Meu sa tei tavioka. Tei vainaviu. Me so tale na ka meu sa tovolea. Meu susu sipi. Se na muca. Totoka. Koya au sa qai lako kina na teitei. Au sa qai lai raica kina na politiki cava e tu qo, na politiki na veiliutaki. Dina. Na politiki sa lai tu mai ya ena dela ni teitei. Dina sara. Ena vinaka me da lai bula vata kei ira. Me da tovolea me da biuti keda na ivakatagedegede era tiko kina. Oti me da qai cakacaka mai kea. Ia na ka au saga o yau. Au vinakata meu veikilai kei ira. Kila na cava era gadreva. Ni ra dau veivosaki tu, cava ra vakaibalebaletaka. Ena cava meu na cakava, e? Sa dina sara. O yau veisautaka na itei. Sa veisautaka na itei. Vakatovolea na tavioka. Au vakatovolea na vainaviu. 600. Oti na 600 sa qai vakatovolea tale 2000. Oti sa qai vakatovolea tale me 5000. Oti sa qai vakatovolea tale me toso valalai. Io. O, sa qai cakava toka vaya. A qai veivuke mai na Ministry of Agriculture. O ratou solia mai na kena itei. O ratou tukuna vei au, o yau meu cakava eso na ka. Au cakava o yau. Sa qai lai tekivu me keitou teitei, e? Sa dina. E, tou lai tei vainaviu. Matai ni yabaki, e toso vinaka, karua ni yabaki. Na gauna yaco kina Winston, na 2016. Io. E vakacaraka sara vakalevu na noqu tei vainaviu. Vata na iteitei, e? Kei na noqu susu sipi tiko. Sa mai lako vata tiko na butako, lako vata tiko. Io, e vaka ga, baleta beka ni na ituvaki ni Noqu a susu mai ni se gone. Ia. Na dredre sa tavi. Ia. E vaka tu ga qo e dua ga na ituvaki au na veisautaka. E vaya. Qo e dua na ituvaki au na veisautaka. Qo e dua na ituvaki au na veisautaka. E va tiko ya na noqu sa tekivu meu taura vaya na ituvaki. Dina sara ga. Au sega ni biuta tu me vaka na ulunivanua i mataqu. Au tukuna, okay, kevaka sa vaqo na ituvaki qo, na cava tale au rawa ni cakava meu walia kina na leqa qo? Totoka. Io. Qai lai kuriva ni sa lai noqu veitavioka na caka veisau kei na tubera cake na kabani lelevu. Dina. Ka dina. Koya sa mai vagataka kina qo na ka au cakava tiko ena teitei. Kevaka da raica ya, na veiveisau o cakava ena veikabani lelevu. Kena ibalebale na veipolitiki ko ra tu i loga ni veidovu qori, sega sara tu ga e dua na ka vei kemuni, e? Io, o rawa ni raica iko na yasana vinaka na ituvaki cava ga o sotava. Ia, me vaka na nomu sa vakamacalataka tiko na tavioka. Au sa taleitaka dina na nomu rai, na nomu sa raica iko ni sa dredre na kena laki musu nomu dovu, sa lai sotava eso na dredre, o sa raica, sa na rairai mo tei vainaviu, se vaka mo tei tavioka. Vakacava mada na nomu sa mai curuma qo na isoqosoqo ni Tavioka Growers Association? Dua na ka na noqu marau, na noqu mai rogoca ni cavuti mai na yacamuni, ni sa curu tale tu ga na loma ni soqosoqo qo. Vei au mada ga vakataki au, ena noqu sa sarava tiko mai na nomuni bula, nomu tubu cake mai, na nodatou mai sota kei iratou na nomu veitinani, au raica e sega ni vakacalaka na nona mai curu o kemuni ena isoqosoqo ni Tavioka Growers Council, Association. Rawa ni vakamacalataka mada, o laki curu vakacava na isoqosoqo qo kei na nomu tatadra ena veika o via veivuke kina? Kila via tao awa. Io, kila via tao tiko beka vakalailai na nona mona livaliva. Io, toso tiko mada ga na veitalanoa totoka, e? Totoka sara vakaoti na veika e talanoataka tiko o Taito Tabaleka. Rogorogo vinaka dina na veika e mai wasea tiko, na bula e tubu cake mai kina, na nona sa cauravou lailai, na nona sa mai leqa na marama na nona itubutubu, e? Me tou qai waraki koya tale mada me na sema tale mai, me na qai tomani tale na noda veitalanoa, e? Ni wawa tiko ga mai qo, io. Totoka sara ga na veika dredre e lako curuma, e? Nona susu cake mai vei na marama tinana, me yacova mai na tutu lelevu e laki vakaitavi kina. Sega wale ga ni laki CEO rawarawa tu, e? Tekivu sara ga mai na botona e ra, vaka lako beka vakacava beka. Vaka technical officer, sa qai lako cake vakamalua, e? Ia. Awa. Ia. Me na sema tale mada mai, o rai tale mada, e? Ia, nomu sara yani Lavo. Ia, vinaka, Doctor T, au vakarogocataka ga mai. Ni bula vinaka na wekada ni vakarorogo tiko mai na bogi nikua. Ia, vinaka vakalevu, Doctor T, au vakarogocataka nomudrau veitalanoa, sa bau rogorogo, e kamikamica dina, e? Ia, ni da raica na italanoa ni dredre, vakasamataka na veitalanoa kei Mesaki ena wari na macawa sa oti. Ena vakatagedegede ni veika dredre era sotava, me vaka na italanoa nei Taito Tabaleka, e biuti iratou na tamana ni sa ka lailai, ratou lai tolu na veitacini, lai susu tu ena koro nei tinana, e. Da qai raica na veituvaki vaka ya, e vakayaloqaqa tiko na veituvaki dredre sa qai sotava o koya, me vaka ni sa lesu tale o koya me lai teitei. E mai butakoci na iteitei, e lako mai na cagilaba, me kauta laivi na ka qo. E vakasamataka tale o koya. Butakoci nona tikotiko. Butakoci nona tikotiko. Io, kila ni dua na gauna lekaleka wale ga qo, e vakaraitaka mai o koya ni butakoci wale sara ga na nodratou vale, kauta laivi nona laptop vata kei nodratou passport, e? Ia. So na veituvaki dredre a sega ni tarovi koya. me tosoya tiko ga na ka e dodonu me vakayacora. Io, dina sara ga Joana Vuanivono, e. Dina sara ga na masu ni marama tinadra, e. E vakavotukana, e tarai keda kece na dredre eda sotava, e. Vuqa vei keda da, vei kemudou so beka ra vakarorogo tiko mai, e, ra sa vulagi, era tubutubu lewe dua. E? Me vakataki Taito kei ratou na tuakana kei na ganena, e? Isa, vakaciloloma vei au na nona mai veivuke na turaga tavalena, e? Me ratou mai raica toka na nodratou teitei. Me Rakiraki. Ratou teitei tu, ratou mai teitei tu, mai yacova tale na nona lesu tale mai, mai soli tale mai vua na tabana na ka ni teitei. Ia sa curu tale mai qo, sa tiko qo, Taito Tabaleka. Ia, au sa na, ia. Ia, gole tale yani me tomani tale rau veitalanoa, vinaka vakalevu. Ia. Isa, vinaka vakalevu, sa lesu tale mai na noda turaga vulagi. Isa, ia. Drop na internet. Ia. Se me kila mada ratou na taukei ni internet, o bosa sara ga ni internet ko e sa tao qo. Ia. Ia. Ia, daru se veitalanoa tiko na vuku ni Tavioka Growers Association, keirau ni vakamacalataka ga na nomu a mai curu kina kei na nomu tatadra. Ia, vinaka. Au, noqu lai tiko tale ga na iteitei. Au vakasaqara tiko. E so na vosa au dau rogoca, dau sega soti niu taleitaka. Dau tukuni vaqo ni taukei ira tamata vucesa, levu nodra qele, era sega ni rawa ka, dau mositi au voli na vosa vaya dau tauci. Au sa qai vakasamataka na sala cava beka e rawa niu veivuke kina. Au tukuna, okay. Na kena via beka, o yau meu lai cakava mai na teitei. Meu qai lako cake mai kea. Meu vakaraitaka vei ira ni rawa ni ra teitei. Rawa ni ra volivolitaki. Rawa ni ra rawa ka ena teitei. E kena ivakaraitaki mada na dalo kei na yaqona. E lailai na veivuke ni matanitu ena dalo kei na yaqona ni vakatauvatani vata kei na veivuke ni matanitu ena dovu kei na raisi. Io, dua na ka, na ka e rawati tu mai ena dalo kei na ta yaqona na gauna nikua. Ka e mada na export. O keda tale ya, ke sa tu na qele, da vakayagataka. Ia, na sa. Da teitei. Io. Da kua ni cakava veimurimuri. Da tuvanaka dua na ituvatuva. Da rawa ni da volivolitaki veimacawa. Da kua ni mudu, me vaya, me toso tiko ga. Ia, na sa. O koya. Na gauna e sureti au mai kina o Ratu Jo. Ratu Josaia. Au tukuna veisotari sara kei na ka au cakava tiko. Na tei tavioka. Kei na tuvatuva e cakava mai qo o Ratu Josaia. Me baleta na kena caka na tavioka me valawa. Totoka. Matai ga ni symposium. Ia. Keirau a gole kina vakaveiwatini. Ia. Keirau a lai rogoca. Keirau sa vakadeitaka tale ga, keirau sa curu kina. Keirau sa lewena. Sa. Au qai tukuna ga vei Ratu Jo. A tukuna sara ga o koya, na wekaqu, au sa marautaka sara ga vakalevu ni o sa na curu mai. Sa. Au gunuva mada ga dua na wai. Donu, totoka, totoka. Isa, raica, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai, vei Eleanor Seruvatu, bula vinaka taciqu, vinaka vakalevu na vakabula tiko mai na veitalanoa oqo, Johnson Kandi, Makereta Polauga, vinaka vakalevu, lelevu sara tiko era vakabula tiko mai, era vakavinavinaka tiko mai na veivakauqeti ni nomu veiwasei vata kei na veitalanoa. Era kaya tiko na dredre o lako curuma, e laki raica na veika vivinaka o laki sota kaya, e? Keimami vuli sara ga kina. Ia, tomana tale na nomu veiwasei. Ia, vinaka. Sa mani lako na karua ni symposium. Sa keitou kerei o keitou na sa marautaka me keitou curu yani me keitou lai lewe ni komiti. O na raica toka, kevaka o ni vakaraica na lewe ni komiti. Ia. O na raica o ratou na komiti tiko, sa bau so na gone era sotava mai na ituvaki dredre na nodra bula. Era rawa ka ena ka era cakava. Sa ra qai mai solia wale tu nodra gauna me ra mai soli vakasama me toso na veivueti e sagai tiko qo. Me sa caka na tavioka me valawa. Ni da vakasamataka, na tavioka eda tea taucoko. Dina. O na sega ni lai vavulici mo lai tei tavioka. Eda kania veisiga. O ira na marama era rawa ni ra tei tavioka. Na tavioka tale ga ena sala ni bula e gluten free. E vinaka e yagoda. O koya gona na taro ga e tiko, na cava eda sega ni cakava kina me valawa. O koya ya, o keitou na lewe na tiko na komiti na Tavioka Growers Association. Keitou sa raica ni rawa ni caka me tiko e dua na neitou itokani. Sa tauyavutaka tu o koya e dua na iqaqi ni caka kakana. Sa mani tukuna o koya na tavioka me sa curu tale ga, me sa qaqi na iqaqi ko i muri, tou qai lai vakalevutaka. Keitou sa lai kauta sara mai so na tavioka mai na waisoma mai Gau. Kauta mai o Ratu Jo, a mai qaqi, a caka me valawa, a buli sara me madrai, a caka so na bani. Sa laurai sara. Sega, e rawa ni caka na ka qo. Sa mani keitou tuvanaka sara me sa toso. Io. Na keitou sa tekivu tale me keitou veivosaki yani vei ira na Provincial Council, na veikorokoro, sa tiko na tuvatuva me keitou na lako yani, na veivosakitaka na ilakolako qo. Keitou na via tuvanaka ena dua na kena ituvatuva. Ia. Era vakaitavi na dauteitei mai na nodra volitaka nodra tavioka, era rawata kina dua na kena ilavo. Era vakaitavi tale ga ena volitaki na valawa, rawa kina dua na kena ilavo, era wasei tale ga kina o ira. Sa. Ya na ituvatuva keitou sa tuvanaka tiko. Na gauna qo, keitou veivosakitaka tiko na tavioka. Keitou sa veivosakitaka tale tu. Sa dua na development team. Sa tiko na komiti. Me raica na ka tale eso e rawa ni caka mai na tavioka. Me vaka na starch, se na yabia. Donu. Na kena vakayagataki ena caka na alcohol beka. Se na glue. Se na waiwai. O koya kece ya. Na noqu tiko i ke, keitou lewe ni komiti. Ia. Keitou, na ka e dreti keitou vata mai. Ia. Na neitou vinakata me keitou vukei ira na dauteitei. Sa. Vakauasivi o keda. Tu na qele, sa veico tiko na gauna oqo. Ia. Era vinakati me veisau, me sa tei kina na itei, eda kila na tea, eda kila na qarava. Dina. Ena rawa ni cakava me dua na ivoli levu i vuravura. Sa totoka. Me da kauta tale ga yani na itei me yacova na ivakatagedegede. E sa rawa ni vakatakilakilataki me organic. Dina. Baleta na neitou rairai yawa. Ia. Me baleta na veigauna mai muri. Ia. E rua ga na ka levu na rawa ni kaya ni tolu ena lakova na tamata. E dua na kakana. Se cava soti na ka eda vakacakava, eda lesu ga mai vale ena teveli ni kakana. Teveli ni kana. Ka dina sara, dina. Qo e wasea tiko mai qo o Api Kurusiga. E kaya tiko mai o koya, starch rawa ni caka kina na gluten free pasta. Sa dina, raica? Sa so tale na rai e soli mai qo, vinaka vakalevu. Vei kemuni na sarasara tiko mai, ni soli vakasama tiko mai, sa ratou tiko dua na development team vei iratou na Tavioka Growers Association. E sa na solia sara ga e levu na rai vovou vei keda na iTaukei. Totoka. Io. Oti, koya na vica tale na ka me keitou na cakava me lako vata tiko na qaqi ni tavioka me vlawa. Na bolebole qo. Io. Na noda duavata, kena da taukena tiko na qele kei na dauteitei, vakauasivi o keda na iTaukei, me da tea na tavioka me kua ni mudu na kena qaqi tiko ena veivula se na veimacawa. Donu sara ga. Donu sara ga. Na noqu tea tiko na tavioka mai Rakiraki, au vakatovotovotaka tiko. Kevaka e dua e veiteitei, ke me tea mada ga e 2 na eka, qarava vavinaka. Sa tekivu tubu. Ke sa oti toka beka e 2 na vula, 3 na vula sa tubu tiko ya. Tea tale e 1 se 2 na eka. Me rawa ni sega ni mudu nona volitaki tavioka o koya. Me vaka tiko ya. Dina sara ga. Me sa cowiri tiko ga. Cowiri tiko ga. Ke bale cavu ga ko qo, sa vakarautaki tale me koya tarava, e sa cowiri ga. Koya sara. Me caka me vaya. Na vuna au tukuna kina qo, na 5 na yabaki mai qo, na levu ni tamata sa na bula tiko e vuravura, na via yacova tiko yani na 8 ki na 10 na bilioni. Sa. Ena lakova na kakana. Dina sara ga. Kevaka eda sega ni vakarautaki keda qo, eda na sega ni rawata meda bau rawata so na ka mai na noda rawa ni volitaka na noda ivoli. Da tuvalaki keda qo. Meda rawa ni, na e bilioni na dola na makete ni tavioka flour, tavioka starch. Na veika kece tale e rawa ni cakava na tavioka. O koya. O yau noqu tiko i ke, au a tukuna vei iratou na lewe ni timi. Na qai qo, ena qai ga. O vodo mai na basi se sega? Toso ga na basi. Ia, na itosotoso qo sa na toso ga. Sa dina. Na ka qo na via. Na vanua, na vanua ga. Totoka, totoka. O koya, kevaka me dua na itukutuku tukuna vei ira na noda, ni yalo vinaka sara. Ni kakua ni waraka mo ni qase me vakataki au, mo ni qai teitei. Sa. Ni teitei qo. Ni tea na tavioka. Ni tea na uto. Baleta keitou na via cakava na valawa mai na uto. A dina. Ni tea na kumala. Keitou na via cakava na kumala me valawa tale ga. Wow, sa totoka. Wow, sa dua na itukutuku rogorogo vinaka. Au vakasamataka sara, Tai, e, ni vuqa vei keda qai tubu cake mai sa ra tubu tu na vu ni uto. O koya tea mai o tutu, o taitai, e? O ko ratou na veiuto ya. Kedatou na tabagauna oqo tou qai mai veivalataka tiko na uto ya. Me sa rauta mada ya, tou dui tea na nodatou uto. Donu vinaka sara. Donu vinaka sara. Sa. Dodonu. Baleta qo na, baleta na kaukauwa ni internet. Na makete sa sega ni o Viti. Kena ibalebale, sa sega ni koya na 900,000 na tamata e tiko i Viti. Rauta tiko na 900. Sa bilioni na tamata e vuravura eda na vakania. Sa tiko na Fiji Water, na brand e kilai kina o Viti. Sa tiko na Olympic champions na lewe vitu, kilai kina o Viti. Vakacava mo tou cakava na kakana? Dina sara ga. Ia na ka e tiko e matada. Meda cakacaka kina o keda da vaqele, da taukei ni qele, e veiyanuyanu, ena veivanua lelevu, Viti Levu, Vanua Levu, i Kadavu vei ira na nodaru weka era tiko mai na koro. Vei iratou na wekaqu i Namosi, i Navosa, i loma ya. Vakacava mo tou sa raica na rai qo? Vakacava mo tou sa mai curu i ke? Baleta o yau na noqu rai, kevaka e 100 na udolu na gone e curu mai, me mai lewena na itosotoso qo. Qai oti, qai dua na kaci ni Tavioka Growers Association. Meda ya 30 na dola dua na vula. Ena loma ni tolu na vula, eda na kumuna rawa kina e 9 na milioni na dola. Na 9 na milioni na dola ya, e rawa ni da voli yaya kina ni teitei, katavila, excavator, na cava ga eda rawa ni cakava meda sa vakayagataka vua na teitei. But sa tiko na qele. Sega tiko na yaya, na machinery. Kevaka sa makete o vuravura, ena vinakati meda vakayagataka na misini ena teitei. Kevaka meda na volia na misini, e rawa ni da solesolevaki ena loma ni tolu na vula meda rawata kina na 9 na milioni. Rawa, na voli yaya kina ni teitei. Dina sara ga. Rawa. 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 Dua na tabana ni bolebole levu. Na ka meda vakasamataka, meda vakayagataka na noda kele na teitei, meda vakayaragitaka ena yaya ni teitei, me vaka na katavila, me vaka na digger se na excavator. Ia sa rawa ni eka, drau na eka na ka eda cakava meda teitei kina. Sega wale ga ni tavioka, sega wale ga ni kumala. Sega, dalo, na itei kece ya eda rawa ni cakava vakayauyau. E vaka eda raica vakabibi na veivosaki eda cakava tiko. Keitou na via tosoya vaya na itosotoso ni tei tavioka. Sa na cava mada na nomu vakasala vei ira na vakarorogo tiko mai ena vuku ni soqosoqo vinaka oqo na Tavioka Growers Association, me vaka o sa tukuna mai ya, e? Kevaka o sega ni via vodo mai, na basi oqo e toso ga. So tale beka ga vei keda era na vakatitiqa ena tu beka eso na lomalomarua. Na vosa beka ni veivakauqeti cava o rawa ni solia vei ira na vakarorogo tiko mai ena vuku ni soqosoqo oqo? Vinaka. Na ka au via tukuna, na isoqosoqo e baleti keda sara. Meda vakayagataka na noda iyau na qele ena noda teitei. Ia, me sa da tokitaka na teitei mai na vica tiko ga na buke ina tani. Meda tamusuka me sa vakatani. Me kua ni vaqo, meda taro tiko, i vei tiko kina na makete? Sega. Na itosotoso oqo, keitou na vaqara na makete. Se meu biuta vaqo. Na ivoli e rua na ka. E rawa ni sa tiko rawa na makete, o qai cakava na ivoli. Se o bulia rawa na ivoli, o qai vaqara na makete. O koya e cava vei rau, o keitou na isoqosoqo oqo, keitou na cakava me volitaki na ivoli. Na makete sa sega ni o Viti ga, sa o vuravura taucoko. O keitou na lewena tiko na isoqosoqo, dua na iwase levu vei keitou, keitou teitei kece tale tiko ga. E wili kina o ratou na yalewa. E sega ni, ia keitou veitalanoa wale tiko ga, ena veitalanoa ga, o sega qo, so ga na, o ira ga na tu ga mai i Suva, era via cakava na ka qo, sega. E sega ni vaya. E tolu na usutu bibi. Dua, mo rawa ka, mo bulabula vinaka. Nomu health and wealth me tiko, mo qarauni iko kina. Na kena ikatolu na empowerment. So, keitou vinakata me keitou idewadewa yani vei kemuni na taukena tiko na qele, o kemuni na dauteitei, mo ni rawa ni tu vakataki kemuni, o ni toso i liu. Io. Au sega ni vakalailaina kina ni bibi na vuli me ra vavulici na luveda. Kevaka e rawa me ra vavulici na luveda, me ra vavulici me ra food scientist. Me ra kena dau ena nodra kila na kena dau caka, cava rawa ni caka mai vua na kakana. Me ra food scientist. Me ra lakova na tabana ni vuli ya. Baleta e rawa ni da qai cakava kina na value adding ina base product. E? O koya. Koya gona, keitou na veisureti mo ni curu mai. Io. Keitou na veisureti mo ni vakayagataka nomuni qele, mo ni tea. Mo ni, o keitou tale ga, mo ni nanuma tiko, keitou cici tu qo ena veivakabauti kei na neitou veinuitaki ena ni keitou na vakayacora na ka e dodonu, na ka e dina, me ra na vukei kina o ira na noda. Sa muduo, muduo vinaka. Totoka. Io. Au na via veivakauqeti tale ga vei ira na tabagone. Donu. Se vei ira na vavaca tiko na veiliutaki. E tolu na ka bibi me ra vakasamataka. E dua, ena vosa vakaperitania, na intellectual capital. Se intellectual quotient. O koya, o na rawata mai na nomu vuli. Mo na vuli. Kila na wili vola. O kila na ka vakafika. Ena rawa mai vua na. So, lako mai kea, mo sega ni o sa biu vuli, mo sa tarova na vuli, sega. Tomana tiko ga. Wili vola vakalevu. O tovolea mo kila tale e so tale na ka. Matai ya. Na kena ikarua, na emotional capital. Se emotional quotient. O keda, e vaka eda tuberi mai vale, e vaka e tiko vei keda na ka ya. Na dau veinanumi. Ena ware ni walia na veituvaki dredre ena veivosaki. Oti, na dredre tu mada. Oti, eda qai veivakadonutaki. E vaya. Na kena iotioti ga, na nomu bula vakayalo. Na spiritual capital. Ena sara. E sega ni rawa ni tekivu vaqo na bose, da masu tiko. Oti na bose, sa da veikaseti tale, da veicudruvi tale. Sega, sega ni lako vata vaya. Dina sara. E vinaka cake ga, kua ni tekivu na masu ena bose, da veivosaki ga. Dina sara. Na sega ni rawa ni vakalailai na Kalou. Se da veiwalitaka tu noda sokalou, sega. Da veivosaki, da veivosaki vakadodonu. E io na io, sega na sega. Kevaka e sega ni taleitaka dua na ka e kau cake mai na bose, da tukuna yani. O yau sega ni marautaka qori. Na vuna au sega ni marautaka kina, baleta qo, qo, qo. Da kua ni galu tiko. Da tukuna yani. Me da ciqoma ena sala ni veivakadonutaki vaya. Ena qai vakaibalebale kina ni da tukuna ni da lotu. Dina sara. Na iVola Tabu vakayagataka vakalevu na vosa yalododonu se righteousness. Io, o koya na ka me da cakava o keda. Dina. Eda na dau cala. Io, na ciqoma ya. Na ka tale ga ya, rau ciqoma na veitamani qo, Jiova kei Jisu, na dau cala, na kena veivosoti. Io, ni rau vakayagataka o rau na righteousness, e rau vakasolia kina, e rau ciqoma ni da na dau cala. O koya eda rawa ni vakadodonutaki kina. Sa levu tale tiko na noqu vosa. Ia, gunu wai mada, gunu wai. Au raica tiko nomu tavaya, Fiji Water tiko nomu tavaya, Fiji Water. Mino. Fiji Water tiko. Ia, Fiji Water. Totoka, totoka. Ia, Fiji Water. Ia, da sega ni kila, o toro toka na Fiji Water, qai dua tale na gauna sa na Tavioka Growers Association Water, e? Sa na dua na vanua sa na toso kina, e? E, sa vinaka, vinaka vakalevu. Keimami vakavinavinaka sara yani vakalevu na lewe 100 vakacaca keimami vakarogo tiko yani qo. Ni sa na mai voleka ni mai cava na nodaru veitalanoa. Tiko tale e dua na ka o gadreva mo wasea, ni se bera ni mai tini na nodaru veitalanoa baleta au sa tukuna tiko qo vei ira na vakarorogo, o kemuni o ni na lesu tale mai ena dua tale na nodatou veitalanoa ena vula beka mai qo se vula yani muri. Kevaka o galala, keitou na veitaratara tiko ga vei nomudou dau ni tukutuku o Samisoni Pareti. Ke sa donu mai vua, o na qai kerei mo na lesu tale mai. Sa gole tiko mai qo na vakatataro, e so ra via veitaratara tiko vei kemuni. Ia, e sa na donu ga mera veitaratara ga ena Facebook ni Tavioka Growers Association, kevaka ra via veitaratara mai. Ni ra noqu email, ra na veitaratara na noqu email. Ra na lako ga mai na Growers Association. O keitou kece keitou dau raica tiko. O, donu. Donu vinaka. Ia, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, io. Donu. O yau tiko na Facebook, ra na lako ga noqu, ra kere friend mai, ra na keimami qai message tu. O, donu, donu vinaka. Baleta ni dua na ka au vulica o yau, na noqu veiliutaki. Au, na ka au cakava, au control taka. Kena ibalebale niu CEO, na noqu cakacaka, na ka au control taka. Kevaka e dua na tamata e tiko noqu katuba, ya na ka au sega ni control taka. Au dau veiliutaki kina na, dau yacana toka na transformational leadership. I allow other people to come and have a session with me. I hear them out and I let them go. So, e levu tu na mataqali leadership style eda vakayagataka ena veiduidui ituvaki. E dua ya, e yacana tiko na transformational leadership. E rawarawa kina ni da vakayagataka ena veiduidui ituvaki. Au dau ciqoma, kevaka e dua e taro mai, se e vinakata me keirau veitalanoa. E tadola tu na wa ni veivosaki. Na ka bibi vei au meu raica, me dua au vukea, me oti e 5 na yabaki, me qai sikovi au tale mai, me qai mai talanoataka tale na cava sa cakava, sa rawata ena vuku ni veiwasei na caka tiko qo. E yacana tiko na vosa vakaperitania, na management tool, na utopia thinking. After 5, 10 years, you come back and tell me what you told me 5, 10 years ago that you'll achieve. Isa, so na vakasama momona, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, Tai, na nomu mai wasea na nomu kila ka vei keimami, keimami vakamuduo vakalevu vei kemuni, ni turaga osooso, levu tiko na nomu qaravi itavi e Suva, vaka tale ga kina mai Rakiraki, ena veika o mai wasea vei keimami nikua, keimami vakavinavinaka sara yani kina vakalevu. Keimami vuli ena veitabana lalai lelevu ni vakaraitaka, ia na nomu tubu cake mai vakacauravou, na nomu sega ni guilecava na veisusu nei marama tinamuni. Dua na ka ya e tarai keimami vakalevu. Na totoka ni nona veisusu. Dina nomuni tukuna, Tai, ni o koya e sega ni vuli. Ia na nona liga ni veiqaravi e laurai ni veibasai sara ga ni kaya. Na nona veivakayaloqaqataki vei iratou na luvena, vakauasivi vei kemuni mada ga na ivakaraitaki levu o vakaraitaka, e? Na nomu tubu cake mai, mo lako yacova sara tu so na itutu lelevu vaya. E sega mada ga ni dua ena rawa ni kila ni o tekivu ga mai ena sega, O a tekivu ga mai na bula dredre, dua toka ga na vale vakaviti dau tekivu kina. O laki tei dovu, o laki musu dovu, tekivu mai na kemu isau mai na 11 na dola, sa qai lako cake vakamalua. Mo laki yacova sara tu na veitabana oqo ko me rawata tu na milioni. Sa veivakauqeti dina. A qai gole vata ya na nomu veiqaravi vakayalo, sa qai uasivi sara. Totoka. Vinaka, vinaka. Vinaka vakalevu. Io. Isa. Keitou sa vakanuinui tu yani i Tai, vei iratou na nomudou ilawalawa ni Tavioka Growers Association, ni na kalougata na nomudou itosotoso, na kena sa vakarau tekivu na qaqi tavioka me colo i Suva, keitou vakavinavinaka kina, keimami veivakauqeti baleta ni na nomudou isoqosoqo e sega wale ga ni tabeka mo vakamacalataka na nomudou isoqosoqo, o dou ivakaraitaki ke. Na veivanua kece dou gole mai kina, e dou sa vakaraitaka kece mai na veicakacaka lelevu kece dou sa vakaitavi mai kina. Dou teitei tale ga, dou vakaraitaki na dou teitei. Sa qai rawarawa vei keimami na sarasara tu yani na veivakabauti. Keitou kila ni na tosotoso sa tu oqo e liu ena sega ni vakacalaka se me kakua vei keimami na vakatitiqa. Au sa vakavinavinaka tiko kina ena macawa tarava mai qo, ena gole tiko mai kina o Isireli Tukana. Keitou na mai tomana na veitalanoa totoka sa mai tekivuna nikua. Na qai macawa ni muri e sa na gole tale ga mai kina o Semi Tukana. Vei kemuni na vakarogo tiko mai, o Isikeli Tukana, o koya na operations, e? E donu beka na Isikeli Tuituku. O Isikeli Tuituku. Io. Oi, okay. Isikeli Tuituku, o Semi Tukana, e, cauravou ni Vanuavatu. Donu. Isa, totoka, e? Koya ya dua na ka e veivakurabuitaki kina vei keimami na sarasara tiko yani Tai, vei kemudou na lewe ni soqosoqo ni dou ivakaraitaki, e? Keimami na sega ni vakatitiqa kina me vaka au sa tukuna tiko ya, e? Keimami vakavinavinaka sara kina vakalevu, vei kemuni na sarasara tiko mai, kevaka o ni veitaratara ena vuku i Teito Tabaleka, ni qai tovolea ga ni qai vaqarai koya ena ivolamata, rawa tale ga ni o ni veitaratara ena nodratou ivolamata na Tavioka Growers Council. Tavioka Growers Association, e? Na vuku i keimami kece na vakarorogo tiko yani qo, keitou sa vakavinavinaka sara yani vei kemuni nikua ena nomu solia mai na nomuni gauna mo ni mai talanoataka na nomuni bula. Sa veivakauqeti vakalevu sara. Keitou sa vakamoce tiko yani na ilawalawa mai na yatu Hawaii ki Rakiraki ena yasana o Ra. Vinaka vakalevu. Noqu moce toka mada. Vinaka vakalevu, moce toka mada. Loma sara ni vakalevu vei iratou na veitinani. Vinaka. Vinaka. Vinaka, moce mada.